tim kuv qhov ncauj. Peb noj pem nqis los pom koj twb zoo nkauj de. Koj niam cov muag. Kuv li kuv twb de tas zog thiab xwb. Kuv, kuv niam cov muag xwb kuv. Tab sis kuv de tau txhua qab qab zib thiab. Ntshai yog qhov koj tsis xav kawm ntawv yog. Kuv niam ces lub twg los muag xwb lub a, kuv niam ib chim lawm. No mas siab li. Nws lub ko thiab kuv tsis paub. Noj ntoo lawm. Peb noj tshaib. Peb sim muab teb no. Qab zib os. Me puag saud ntshe muaj toov laj yom, cov toov laj puag saud yom. Peb nyob no tos koj mus tho toov laj saud los. Ua yog. Koj mus tho toov laj los peb mam mus puag pem phooj xwb vas. Peb nyob hauv no tos koj nce qhov no ncaj qha saum tsob saud ha. Kuj saum toov laj yom koj txiv yom. Ua zoo nraug kawg yom. Muab kuv thaij koj seb koj txiv. Kuv thaij duab koj ne. Ncw tas. Nyob qhov twg yog ib pawg txiv daj rhuv, tab sis tes ces muag tas mas los noj tas mas lawm. Peb taug kev pais pem Phoos Xab Vam na los pom ib thaj txiv muaj kiab no mas los noj qab kawg li os. Thawj zaug peb noj txiv muaj kiab ntawm tsob ntoo zoo nkauj thiab kuj noj qab kawg thiab. Thiab tus tswv ntawm thaj muaj kiab no los kuj siab zoo kawg. Zoo nkauj tiag tiag, thaij cov no rau me ntxoog ntxawm lawv saib na. Tswv siab zoo no thiaj lub qab thiaj li coob thiaj li muag zoo na. Zoo nkauj tiag tiag li os, koj txiv, zoo nkauj kawg. Kuv thaij kuv mam xa rau koj tau mas. Thaij cas.